hambai. Tini 27 tarik, tini Khumulwng ni Kherengbar Hospital o sakham nogo tini oxygen plant ni kaisa inauguration khlaijak kha 150 liter per minute. Chini Maharaja bo kwbangma leaders rok bai kok salaikha, chini hasteni Chief Minister bai kok salaikha, oro swkango naithangmani yagulo. Bo naithangmani prai 37 days si chini oro hospital o je nangmani samung khlainai, state wngthung, central wngthung, thung jagao je chini nangmani no sangwi, phan sangwi samung khlainai hwnwi bo gosai thangmani. Tini chini hasteni Chief Minister tini inauguration khairok phaikha. Chwng boni swkango letter rok rohlaikha chini ADC haphangni wngwi, chini Maharajani yagulo chini Health Department ni EM bo belai saktharkha, oroni medical staff rok bo haino belai saktharlaikha, toma toma nang samung khailainani bagwi. Hingke chwng omo oitihasik din chini ADC haphango chwng phaimani yagulo agi rogo je ADC haphang naikani khai thangnai rok chini oroni hospital rokno aswk kaham khe naikani khailiya. Norok jotono sai mano chini bemar wngkha hwnkhe jotono Agartala o ma thango, GB hospital ma thango, IGM hospital o ma thango. Chini Tiprasa bikra tongnai rok hachalma o rang kwrwi twi phano ma thango, ambulance rokni kuno facility maya phano ma thango. Hingke tini o salo chwng Chief Minister ni announce ni rok khwnakha, chini Kherengbar ni bagwi je package ghosna khaikha, belai khe tongthokmani sal. Chwng omono chini ADC haphangni bwkhaktwi joto tangnai rokni saktharmung bai chwng bwskango bahai khe daiti daiti o samungno chini, especially chini health department no teisa improve khaiwi jate chini ase pase Tiprasa chukya bikra tongnai rok o gana o no sakhamni bebostha manai ja. Omo hai bises khe tangni covid ni, corona ni jora o kwbangma oxygen ni manthokya wngwi nirok national level, international level rogo nukbai khna, thwimani mari bari rwk bari rwk wng tongo. O jora o chwngbo tabuk preparation nani nango, sak thalaini nango. Omono uansugwi no chini bubagra tei chini ADC haphang tei oroni medical staff rokni uansukmung bai chwng bwskango bahai khe chini health care no teibo kaham khai manai hinwi chwng uansuk laiwi agok laijak. Hingkhe jotono omoni sep na laimani bagwi bwskango chwng sak tharwi samung tang lainai. Norok borokni chubachu bai, media friends rokni chubachu bai teibo chini samung tangmani o jodi si delay wng tongkha hwnkhe ba sak tharjaya wng tongkha hwnkhe norok bo chwngno question khaidi. Tamani bagwi bo jaga kwchai tong, omo hairokno tei jonogonno focus khlaidi. Chwng obosoi nirok muitu khaikha hwnkhe chwng bo haino paui tongmani jorarok chwngno remind khairok hwnkhe chwng samung khainai. Omo hai jotono hambai chini.